Penaos peus kroget da c'hoari ganto. An a vezelmeus Céline dija skolaj, ki eneriz war ar c'hoarivag ar galek oa. Hag an a vezelmeus dre ar pechou c'hoario deus grit, dre rebeldia, gant strolat tud a oa skolaj gwenet. Hag Céline deus chekouret an ezo d'ober ar pechou c'hoari. Hag skolaj peus kroget ar pech c'hoari ganti? Non, ne oan ket rebeldia. Mais on a visout ar en tud a oa e bar. A plije dout bet gant justu gant labor deo. An zo gret peus ur staj pad an an, pe penaos e kroget an traoù? Ya, gret on eus ar staj e fin ar vakansoù. Ar blamant? Ya. Pad pemzek de, evit krouiñ ar pech c'hoari, evit train eus ar spagnolek d'ar galek, d'ar c'houdet d'ar galek d'ar brezonek. Skrivet evit an destenn gant Céline, gant chiandez Gisèle Sparza. An istor a zo istor ar malinche, donc ur plar a zo bet a oa epen kentan mexikan, a zo deuet da vezan maya a d'ar c'houtet espagnol, gant dre ma oa amoureuse d'ar conquistador Cortés. A beti deus bet ar bugale kentan métis. Kaset i deus ar spagnoliz betek Rio Maya, trese un tamm an tre toureuz, me ive mamma tout ar métis, ar boucle métis. Ur bezeus ar pot eus bro Guatemala, chiko ar c'hanon, evit tout ar pez a zo klinkadur. A bezeus ive ar plar o ton eus bro Chili, a zo a toureuz gant emop. Bezeus trizek o ton eus diwan, hag tostanol eus o ton eus al lise. Bezeus ive tud eus divun. A te da skouer piv te baz an istor? An istor on ar vachadourez, hag ar pot indian, ar mapuche eus bro Chili. Ar c'hoariet o peus dija e miz du? Ya, c'hoariet on eus diwech e Brest. Penaos e tremenet? Matre. Matre? Ya, Ere? matre. An dud oa kontant, vegem eret mat ar pech c'hoari? Ya, plijet tre oa gant dit. Ah ya.